neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Purthimi akemang 1.0 ahut tame Karbi Anglong arlo lakh isi sose longle patta inglong aso atum aphan ronponlo. Laso aphi puthot Purthimi akemang 2.0 Bithung Rengthama constituency arlo pensi pangchengponlo. Lapen det pen penang an a constituency along ronponlo. Laso aphi puthot pini niphai sirkep arni Rongkhang MAC constituency arlo tame 315 hemtun atum aphan akejoi pen longle patta ronponlo. Lasi don nanglitum aron ta pinchok. Non Hemprek nangji pulo ilitum. Hemprek pichunji seta Parliament alongsi pichunji. Hemprek kenangji ke Parliament along. Parliament along cabinet decision enji. Laso aphisi hadak President of India abang ke Jaimek along aluhi aman pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang, local MAC Longbison Bey, EM Mangal Sing Timung, MAC Hetsing Rongphar, Board Chairman lapen kaprek kaprek man pen kedo atum chetongdun. Neli lakh pho ra suri throk kera phli alongle patta kejoi pen longlo. Lapen ke ako kelongle atum longle patta penang kasiksak do, biphom kipi ke, biphom ke-endunji aphan ta tangka poisa kadore do. Lapen ke AR office along kevang, revenue office kevang tame kedam kevang kasiksak do theklongsi council pen nelitum isi decision enlo. Lapen ke ladak revenue kelong ke prai kuti ingkoi thomkep bak nelitum loss lo. Sitame ke-ongdung arat aphan nelitum mathasi inglong aso atum aphan akejoi pen longle patta pi-et nangji, pelong-et nangji pu ateng pensi Purthimi akemang 1.0 along lakh isi ningkan isi plengple ko pi-etlo. Sita neli langdamlo, along along tame longle patta kelongle dopiklang. Neli mai meeting dampik, halaso kedam ahut ta pinpur alo pen chenglok, longle patta kelongle atum do-olang. Lapen isi abang ke forest along kedo aningkan ningkan lo kedo. Halaso aningkan ningkan kedo atum tame ningkan throkkep, ningkan throksikep atum ta longle patta pilong, longle. Lasi Forest Right Act ateng pen, 2006 ateng pen, clause 3 lapen H pen J ateng pen, je forest along kedo barim atum inglong aso atum aphan ke longle patta kejoi pen pime revenue department. Laso atengsi kedo barim atum aphan inglong aso atum aphan ke. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Kedamtang Phre niphai sirkep arni Phu Waisong Karchor arni Diphu Nihang Rong kethe mile pho along aningkanvang ason thakthaksi pining lethot setame Nihang Karbi Anglong Waisong Ser Hongthom atum pen chepatirpi ponsi nerkep angdeng Phu Waisong Karchor arni kepamandun. Kedamtang penang an aningkan alom pen kethek kere atum Phu Waisong aphurkimo ritarlip mate atomo ingsir ingchap-et pen Phu Waisong aphan man pen chepipon nangji pu hokponlo. Laso ateng pensi aningkanvang setame Phre niphai sirkep arni abangke Phu Waisong Karchor arni mate mahang kethek arni pu hokponsi karcho padolo. Lasonsi pining lethot setame Nihang Karbi Anglong Waisong Ser Hongthom amei atum pen patirpi ponsi Diphu Nihang Rong kethe mile pho along ingdeng nerkep Phu Waisong Karchor arni kapaman pondo. Adap apor pen Phu Waisong akumlin along Waisong avur matha ponsi vomut vokan setame mesen pusi Waisong Ser Hongthom atum pen nangpachinidun. Phu Waisong aphan karcho nangkok aputhak Nihang Karbi Anglong Waisong Ser Hongthom atum pen pherangke athengno thihek nangpachinidun. Non pini nelitum abangke dak ke Phu Waisong karcho, Phu Waisong akumlin alongsi karcho. Athe laso karcho nangkok abangke hako pen setame la itum Phu Waisong si Nihang ahavar anat abangke nangdokhor pulo. Lasi hala Kropi alangroi do, West Karbi Anglong lapen East Karbi Anglong ahoi. Bangso amei along alhi sarpo aman pen KAAC Board Chairman Kangjang Terang pen chenglok prekjam kethe kiding lapen prekjam hamphang asong atum pen chetongdunsi mei along Phu Waisong aphurkimo anut pen anut rat aphan thanponsi mesen pen mei pechunpon. Kanerkep an ilitum la Waisong Serong Thom, Waisong amahang pathekdet pen la Waisong aphurkimo kadokave isi ni chapdam pen, timu timu dangdam pen, isi puthot nang itum Waisong aphan itum manpeng tu nangji. Pu alam aputhak si itum Waisong arni la tarik 9 pini arni lo, langponsi isi ni chapponsi laso Waisong amahang kethek arni taman ponlo. Lasi muhet Waisong aphurkimo abang lapu Bongchung abang Ronghang asangho abang thanponlo. Lasi neli kethan damlo. Lapen lahelo je ilitum laso ningkan nerkep aningkanvang non ason kataman ponlo labang ke ilitum Serong Thom amember det mate Bongchung abang meiphu atum det le kachingthek thek lapu kali. Ladak Jomna Parmoja pen chenglok, pini ana amoja atum ta la arat adon tin abang. News report, KTV News. Meiphu atum chunbang kara. National Song Vande Mataram ningkan 150 kechok Atal Bihari Vajpayee Bhavan along talondun. West Karbi Anglong Ghelani Atal Bihari Vajpayee Bhavan along Phre achiklo niphai 9 arni BJP West Karbi Anglong District Committee atum pen chepatirpi ponsi National Song Vande Mataram ningkan 150 kechok mesen pen talondun. Vande Mataram alun ketok abangphu lake Bankim Chandra Chatterjee si 1975 aningkan si tokponlo. Bangso alun pining India 150 kepleng India adet adangpi along sitame kadokave tame talondunlo. Lason thakthak si BJP West Karbi Anglong District Committee atum tame Vande Mataram alun ningkan 150 kechok chikimodunlo. Laso along adap porphai 11 pen Bharat Mata aphan milur chekaiponlo. Laso aphi Vande Mataram alun lunponsi kejutsi seme dengponthu. Jaimek along alohi sarpo amen pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amar Singh Tisso, BJP West Karbi Anglong District Committee President Rodip Ronghang, EM, MAC lapen Morcha kedo-an atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachunpon. Laso alun abangke, tower ke abangke la Bankim Chandra Chakraborty ba Upadhyay pulo. Alanglisi ketok laso ningkan 150, ningkan 1875 ningkan si alang. Laso alang amahang kethe pen vangbom vangbomsi non abangke ningkan 150 kechok. Laso kechok katalon Bharatiya Janata Party lapen ke government pen ta thengpo. Lahei hini pachetongsi government pen kejut damtang, pen kejut damlo lapen non abangke BJP party pensi kedeng. Seta BJP asai hem along ta West Karbi Anglong district ta dak party pen laso asai kejut dampo. Laso along nanglitum kodak dak si kedengpon laso along? Non abangke kedamji abangke joining program lo dak Tenelangso. Bothoi laso aphi abangke ako Uthimi akemang 2.0 laso kelong nangji sai. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. সেই সকলোকে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, নিজ স্থানত থিয় হৈ এবাৰ ছাৰক সম্ভাষণ জনাবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ। আজি ভাৰতৰ ৰাষ্ট্ৰীয় গীত 150 বছৰ সম্পূৰ্ণ হোৱা। Pini abirta kelang si kangtonlo, dome thakme, kardom.